Rhifau cymhlig geometreg. Yn yr adran yma, byddwn ni'n ystyried agweddau o rhifau cymhlig a'r ddiagram ar gand, megis Z minus A yn fwy na rhif, neu arg Z minus A yn hafel i ryw ongl. A hefyd, achosion syml o traws ffurfio'r llinell neu chromlen wedi diffinio gan blan arall, sef W. Sgiliau hanfodol. Os ydyn ni am mapio Z ar Z plus ryw rhif cymhlig A plus BI, mae hwnna'n gyfystyr â traws ffurfido'r pwynt P sy'n XE gyda'r vector A, B, sef byddwn ni'n symud yr rhif cymhlig Z A ar draws yr uchelyn X a B lan yr uchelyn Y. Dres traws fido bydde hwnna. Os ydyn ni'n mapio y rhif cymhlig Z gyda'r ffwythiant A plus IB lluosid y Z, hwnna'n gyfystyr â traws fido'r pwynt P gan helaethiad a ffactor graddfa modulus yr rhif cymhlig A plus IB o'r tardd wedi ddilyn gan gylchtro gwrth clocwedd ar ongl arg y rhif cymhlig A plus IB o gwmpas y tardd. Z minus W, modulus hwnna, yw'r linell, yw hyd y llinell sy'n gysylltu Z i W ar ddiagram argand. A mae arg Z minus W yn rhoi'r ongl yma'r llinell trwy Z ac W yn gwneud ar uchelyn real, ar uchelyn llorweddol. Bydd ni'n trin yn geometreg ac yn algebraig locusau syml fel Z minus 2i, modulus hwnna yn hafel i 2, modulus Z minus 2i yn hafel i Z plus 6i, modulus hwnna, ac arg Z plus 3 wedwn ni yn hafel i pi dros 4. A bydd ni'n trin yn algebraidd locus fel modulus Z minus 2i yn hafel i 2 gwaith modulus Z plus 6i. Byddwn ni hefyd yn defnyddio dull algebraidd i ddarganfod delwedd cromlen syml o'r plan Z wedi trawsffurfio i plan W, plan arall W, sydd â ffwythiant o Z. Enghraifft. Brasluniwch ar ddiagram argand, locws a gynrychiolir gan modulus Z minus 2i yn hafel i 4. Os cofiwch chi, yn geometreg, Z i W yw'r pellter Z wrth y pwynt W. Felly Z minus 2i yw'r pellter Z, sef pwynt cyffredin, Z yn bwynt cyffredin, wrth y pwynt penodol 2i yw 4. Felly, mae gyda ni gylch radiws 4 o gwmpas y pwynt 2i, sef 0, 2. So mae gyda ni gylch radiws 4 fyna. Ystyried hwnna'n algebraidd, bydd gyda ni ystyried Z yn x plus 2i. So gosod hwnna yn yr hafaliad. So mae x plus 2i, hwnna x plus iy minus 2i yn hafel i 4. Casglu'r darnau real a dychmygol, so mae x a y minus 2 gyda'r i yn hafel i 4. Defnyddio Pythagoras nawr i gael gwared yr arwydd modulus. So mae gyda ni x sgwar am y darn real a y minus 2 disgwario am y darn dychmygol yn hafel i 4. Sgwario'r ddau ochr a mae gyda ni hafaliad cylch canol 0, 2 a radiws 4. Un arall, brasluniwch ar ddiagram argan locus a gynrychiolir gan Z minus 2i yn hafel i Z plus 6i. Cofiwch, Z minus W, modulus hwnna i'r pellter Z wrth W.
Felly, ni angen z minus 2i, so pellter z o 2i yn hafel i pellter z o minus 6i. So mae gyda ni nawr, os gofiwch yn ôl i tygau, pellter locus wrth pwynt 2i a'i bellter wrth pwynt minus 6i i fod yn hafal, bydd gyda ni llinell sy'n haneru'r perpendicular rhwng 2i a minus 6i. Felly 2i lan fyna, minus 6i fyna, so'r pwynt z, y locus y pwynt z, bydd llinell ar draws sy'n haneru'r pellter rhwng 2i a minus 6i. Yn algebraidd, byddwn ni'n rhoi x plus iy yn lle bob z, so mae gyda ni x plus iy minus 2i a x plus iy plus 6i. Casglu'r darnau real a dychmygol, so mae x plus y minus 2 i ar yr ochr chwith a x plus y plus 6 i ar yr ochr dde. Defnyddio Pythagoras mae yna, so mae ail isradd x sgwar plus y minus 2 sgwar yn hafel i ail isradd ar ochr dde, sef x sgwar plus y plus 6 sgwar. Mae'r ddau, dim ond ail isradd y ddau ochr sy'n angen gwneud dim arall, so ni'n gallu cael gwared yr ail isradd, llosi allan y bracet. Felly, ni'n gweld bod rai pethau ni'n gallu canslo, mae'r x sgwar yn canslo, mae'r y sgwar yn canslo, a mae'n gadael ni gyda, dodwn ni ar yr 12i, 12y draw yr ochr chwith, mae gyda ni minus 16y yn hafel i 32, 4, mas o 36 yn 32, yn gadael ni dy y yn hafel i minus 2, a dyna'r llun ni wedi cael wrth y darn geometreg. Felly, yn algebraidd ac yn geometreg, ni'n cael yr un beth. Enghraifft bach mwy anodd, cynrychiolir y Rhif Cymhlig Z gan y pwynt P, a o wybod bod modulus Z minus I dros Z plus I yn hafel i 2, dangoswch taw cylch i'w locus P a darganfyddwch ei radiws a chyfesurynau ei ganol. Nawr, mae modulus rhif wedi rannu dy gilydd yn cyfystyr a modulus y rhifau ar wahân. Felly mae modulus Z minus I dros Z plus I yn hafel i modulus Z minus I dros modulus Z plus I. Ni'n gallu llosi bob ochr gyda Z plus I. Felly mae Z minus I yn hafel i 2 waith Z plus I. Cynrychioli Z gyda x plus i y. Felly ar yr ochr chwith, mae gyda ni x plus i y minus I yn hafel i x plus i y plus I. Casglu'r termau real a dychmygol ar y ddwy ochr, wedi wneud defnyddio Pythagoras. So mae x sgwar plus y minus 1 wedi sgwario, ail isradd hwnna, yn hafel i 2 x sgwar plus y plus 1 wedi sgwario. Sgwario'r ddwy ochr, mae'r ddau yn mynd yn 4. Felly, x sgwar plus y minus 1 wedi sgwario yn hafel i 4 y braced yna. Llosi mas, mae gennym ni x sgwar plus y sgwar minus 2y plus 1 o'r ochr chwith yn hafel i 4x sgwar plus 4y sgwar plus 8 nawr y plus 4. Llosi'r braced yna mas a llosi'r 4. Casglu termau ar ochr dde, mae gyda ni 3x sgwar plus 3y sgwar plus 10y plus 3 yn hafel i 0. Rannu dy 3, ni'n gallu gweld bod e'n gylch achos mae 3x sgwar a 3y sgwar yn ni. Rannu dy 3, ni gael ffindo'r canol a radiws.
So mae gyda ni x sgwar plus y sgwar plus 10 rhannu 3 y plus 1 yn haflu 0. Cwblhau'r sgwar i gael canol yr y. Mae x sgwar dyn ni a y plus hanner y o'r y sgwar a hanner y dan sydd gyda y. So sgwario hwnna, tynnu sgwar yr ail ddarn o'r cwblhau sgwar darn, o'r braced wedi sgwario. So mae y braced na wedi sgwario yn cyfateb i'r ddau defna a'r term yma. Felly mae angen i dynnu 5 dros 3 wedi sgwario. A'r plus 1 dyn ni tybydd. Mae hwnna'n rhoi i ni x sgwar plus y plus 5 dros 3 sgwar yn hafel i 16 dros 9. Felly mae cylch a canol 0, 0 gyda'r x, a minus, cofiwch achos minus sydd gyda'r y, minus 5 dros 3 i'r canol, a radius yw ail isradd y dar yna, sef 4 dros 3. Enghraifft arall, dangoswch yn glir ar ddiagram argand yr rhanbarth lle mae arg z minus y term yna rhwng minus pi dros 6 sef minus 30 a pi dros 2 sef 90. So byddwn ni am yr ongl z o'r pwynt 2 minus i wedyn. A wedyn byddwn ni angen yr cylch sef z minus 2 plus 2i bydd hwnna wedyn yn llai na 4. Nawr ni'r dan cynta, felly ni am z minus y pwynt 2 minus i. So'r arg hwnna yn fwy na minus pi dros 6, minus 30. Felly mae angen i ni dynodi'r pwynt 2 ar draws minus i ar diagram argand. Ni am yr ongl, so o'r pwynt yna, yr ongl bydde minus pi by 6. So dyna'r ongl isa o'n rhanbarth ni. I'r 90, so 90 lan, so ni angen yr rhanbarth am yr anhyfaliad cynta, ni angen y rhanbarth rhwng y ddoi ongl yma. Wedi lleoli ar 2 minus i. Yr ail rhanbarth ni angen ystyried. So ni angen z minus 2 plus 2i yn 4. So pellter rhwng z, y pwynt cyffredinol z, a'r pwynt penodol 2 plus 2i yn hafel i 4. Y pwynt 2 plus 2i, so ar draws 2 lan 2, dyna'r pwynt 2 plus 2i. Ni angen cylch nawr. Cylch, so'n z ni trwy hyn, yn cynrychioli cylch o gwmpas y pwynt 2 gyda radius 4. Felly, dyna'r ddoi loca sydd gyda ni. Ni angen y ddoi gael ei gynrychioli. Felly, ni angen rhwng hwnna, rhwng y ddoi ongl yna, ac, so hwnna a'r modulus yma yn gywir. Felly, dyna'r rhanbarth ni angen ystyried. So, y llain yr cylch, llain yr radius yn hafel i 4, a rhwng y ddoi ongl minus pi by 6 a pi dros 2. So dyna'r rhanbarth. Cwestiwn 2004 sydd bron rhywun peth yn bach yn wahanol, felly ewn ni trwy hwn yn gloi. So mae z minus 2004 ar hyn maes lafur, ond yr un cwestiynau sy'n dod lan. So z minus 1 minus i yn hafel i z minus 2 o ran a, yn hwnna gynta. So mae gosod z yn hafel i x plus i y. So mae x plus i y plus minus i minus 1 dyn ni ar ochr chwith. X plus i y minus 2 ar ochr dde. Casglu termau
i wneud Pythagoras. So x minus 1 wedi sgwario plus y minus 1 wedi sgwario. Ail isradd hwnna yn haflu x minus 2 rhan real ochr hyn plus y sgwar. Sgwario'r ddwy ochr, llosi mas, casglu termau, ni'n cael hafaliad llinell. Felly cynllun marcor am hwnna yw 1 am gosod x plus iy yn lle z, 2 am casglu termau a cael gwneud Pythagoras a sgwario, ac 1 am gael yr ateb. Felly, bron yr un peth a'r llall, ond bach wahanol o Rhif Cymhlig ar y diwedd y modulus. Un gwahanol eto, 2 gyda ni eto flaen y modulus, ond Rhif Cymhlig minus 2 a plus 1 gyda ni, z minus 2 a z plus 1. So casglu termau, real, x minus 2 wedi sgwario, plus y wedi sgwario, ail isradd hwnna yn haflu 2, x plus 1, rhan real wedi sgwario, plus y wedi sgwario. Sgwario'r ddwy ochr, gan gofio sgwario 2 yn rhoi 4, llosi'r bracket mas, casglu termau, a rhannu dy 2 amlwg ta hafaliad cylch. Oedd e ddim yn gofyn am yr canol a'r radiws. Cynllun marco am hwnna, chi wedi cael un marc am gosod z yn haflu x plus i yn y rhan cynta, 2 farc am gosod am newid y z gyda x plus i sgwario, gosod wneud Pythagoras a sgwario, casglu termau, 1 marc am cywirdeb yr casglu termau, 1 marc am rannu a dweud bod e'n hafaliad cylch. Felly, traws ffurfio cromlin 2012 FP1 Mehefin. Cwestiwn 9. Mae Rhif Cymhlig Z a W wedi cael eu cynrychioli ar ddiagram ar-gand gan y pwyntiau P, X, Y a Q i bedol fi yn ôl eu trefn. Felly mae Z cael ei cynrychioli gan X, Y a W yn cael ei cynrychioli gan i bedol fi. Hefyd mae W llosi Z yn haflu 1. Dangoswch fod x yn haflu hwnna yn herma u a fi, a wedyn darganfyddwch fynegiad ar gyfer y. Felly ni angen x ac y yn haflu rhywbeth. Felly dechreuwn ni gyda z yn haflu. So o'r trawsffurfiad, o'r cyfuniad yma, ni angen z yn haflu achos bod ni angen x yn haflu ac y yn haflu nes ymlaen. So felly cael z yn haflu 1 dros w. Newid z i x plus i y, a newid w i u plus i v, sy'n rhoi i ni, a rhaid ni gofio nawr bod rhaid i ni llosi top a gwylod yr ffracsiwn, sy'n pawb ni gael i dot ar y gwylod. Felly llosi top a gwylod gan cyfiau y gwylod. Felly mae 1 dros u plus iv yn gofio cael ei llosi gyda u minus iv dros u minus iv. Llosi top a gwylod mas. Mae gyda ni ar y gwylod, bydd gyda ni u sgwar minus i sgwar v sgwar. Mae'r canol yn canslo. A minus i sgwar yn ei plus 1. Minus 1 sgwar. Minus 1 yn ei plus 1. Felly mae v sgwar, u sgwar plus v sgwar ar y gwylod. Felly, cymeryd y ran real o bob ochr. So mae ran real yw x ar ochr un, a u dros u sgwar plus v sgwar ar ochr chwith. Gwahanu nhw fyna, felly cymeryd y ran real na'r ten. So x yn haflu u dros u sgwar plus v sgwar.
a yw minus v dros u sgwar plus v sgwar. So ni wedi dod o hyd i'r cysylltiad rhwng x ac ac u a v. Right, rhan B y cwestiwn. Ni'n gwybod nawr rhan A bod gyda ni x yn haflu hwnna, y yn haflu hwnna. Rhan B, mae P yn symud ar hyd y llinell y yn haflu mx plus 1. Mx yn cael ei roi i ni. Dangoswch mai cylch yw locus Q. Locus Q, os gofiwch chi Q sydd yn y plan yw V, felly ni angen locus Q, ni angen hafaliad mewn U a V o'r wybodaeth un sydd gyda ni. So mae gyda ni x yn haflu, y yn haflu mx plus 1 a yn golygu bod ni'n gallu gosod yn lle yr yw minus v dros u sgwar plus v sgwar. Yn lle x sy'n rhoi u dros u sgwar plus v sgwar yn haflu 1. Mae gyda ni u sgwar plus v sgwar o dan hwnna, u sgwar plus v sgwar o dan hwnna, felly lluosir hafaliad gyda u sgwar plus v sgwar sy'n rhoi i ni y sefyllfa hyn. Felly mae v gyda ni yn hermau mae v a u gyda ni'n yr hafaliad hyn dim x ag y. Felly mae gyda ni locus Q. Siwyd ni'n dangos ta cylch i fe? Fel ail drefnu. So mae u sgwar plus v sgwar. Gyda ni mu a v wrth unan sy'n rhoi hafaliad cylch i ni wrth gwrs. Ond i ddod o hyd i'r radiws a'r canol, mae rhaid ni gwblhau'r sgwar. Sy'n bach yn anodd tro hyn, ond dim yn amhosib. Felly u sgwar plus mu yn rhoi ni u plus hanner m wedi sgwario tynnu hanner m i gyd wedi sgwario yn rhoi cwarter m sgwar. V sgwar plus v, cwblhau'r sgwar v plus hanner wedi sgwario minus yr hanner wedi sgwario sef cwarter. So felly hwnna yw'r hafaliad wedi cwblhau'r sgwar. Felly casglu'r termau i gyd un ochr. So mae'r u plus hanner m wedi sgwario. V plus hanner wedi sgwario yn haflu m plus 1 dros 4. So'r canol yw felly'r radiws yw ail isradd m plus 1 dros 4. Ail isradd hwnna yn hanner m sgwar plus 1, achos mae'r 4 yn gallu ail isradd a'r canol yw minus hanner m minus hanner. Felly, ni wedi dod o hyd i locus Q a ei radiws a'i ganol e. Nawr ten, wrth i m amrywio, beth sy'n digwydd gyda ni nawr wrth i m amrywio? Ond os ych chi'n sylwi wrth i m amrywio, yr unig beth sy'n mynd i ddigwydd yw mae'r ran x, yr hafaliad, yn mynd i fod newid, ond y ran y ddim. Felly, y rhan y nawr ar y plan Q yw v, so v yn mynd i fod yn haflu minus hanner, ny'r unig ateb sydd gyda ni fyna. Sdim gysylltiedig gyda'r i bedol. Mae hwnna yn mynd i fod yn sefyll ar un peth trwy'r amser, wrth i m amrywio. Cynllun marco ar gyfer hwnna. Un am dull gosod z yn x plus iy a u yn u plus iv. Llasu top a gwylod gyda'r cyfiau yn rhoi marc i chi sy'n rhoi'r rhan x, rhan y yn rhoi marc arall i chi. Felly 3 marc am rhan A. Rhan B, gosod
y ac x mewn yn yr hafaliad y yn hafelu mx plus 1 yn rhoi 1 marc. Tacluso hwnna yn rhoi marc arall a dod i fewn y ffurf efo hafaliad cylch yn rhoi'r marc ola. Y canol a radios yn rhoi 3 marc i chi, cwblhau'r sgwar a dod o hyd i'r canol a radios yn rhoi 1 marc a 1 marc am ddweud bod yr hafaliad, yr locus yn minus hanner wrth i m amrywio. Cwestiwn arall. Cwestiwn ola fan hyn. Cynrychiolir yr Rhif Cymhlig Z ag W eto gan pwynt X am Z a Q am W. A tro hyn mae W yn hafelu Z sgwar. Dangoswch fod i bedol yn hafelu, felly ni moyn dechrau gyda W yn hafelu Z sgwar, sy'n eisiau ni ail drefnu hwnna. Felly os ewn ni mlaen i'r rhan cynta, so mae Z yn hafelu X plus IY yn yr plan P, a'r W yn hafelu U plus IV yn y plan Q. Ni hefyd yn gwybod bod W yn hafelu Z sgwar. Felly cadw'r W o'r ochr yna, gosod U plus IV yn lle W, X plus IE yn lle'r Z, sgwario'r ochr dde, casglu termau. Cofio bod I sgwar yn minus 1, felly mae Y sgwar, X sgwar minus Y sgwar yw'r rhan real, sy'n hafelu U, rhan dychmygol, IV yn hafelu 2x I. Felly mae 2 hafaliad gyda ni. Cofiwch ni moyn locus Q, felly ni angen cygwared X ac Y, ni moyn hafaliad dim ond mewn i bedol a fi. Nawr te, felly ni yn cael gosodiad hyn, 2x Y sgwar yn hafelu 1, dangoswch fod fi yn hafelu 1 dros Y. So rhan B nawr te, mae 2x sgwar yn hafelu 1, ni'n cael hwnna'n hafaliad 3, felly ni yn gweld o hafaliad 2 lam yn hyn bod 2x Y yn hafelu fi, felly os cymerwn ni 2x Y o fyna, mynd ar 1 Y sbar draw, so mae 2x Y yn hafelu 1 dros Y. Felly mae fi yn hafelu 1 dros Y. O'r gorau, rhan 2 ni angen locus Q. Hwn sy'n angen y locus. So mae gyda ni 3 hafaliad, 4 hafaliad erbyn hyn. Mae gyda ni U yn hafelu hwnna, V yn hafelu hwnna, 2xy sgwar yn hafelu 1, a ni wedi dod o hyd i'r ffaith bod V yn hafelu 1 dros U. Ni moyn y locus. Felly, ni eisiau hafaliad mewn dim ond U a V. So, cymerwn ni hafaliad 3, cymeryd X yn hafelu, mas o hafaliad 3, so mae X yn hafelu 1 dros 2 Y sgwar. Y sgwar, Y yn hafelu 1 dros V o'r rhan yma. Felly, 1 dros V disgwario yn 1 dros V sgwar. Gan bod e ar gwylod y ffracsiwn, ni'n gallu troi fy pen i weired. So mae V sgwar dros 2 dyn ni. So felly mae X yn hafelu V sgwar dros 2. Hafaliad 1, i bedol yn hafelu X sgwar minus Y sgwar. So mae X sgwar nawr yn V sgwar dros 2. Wedi sgwario Y yn hafelu 1 dros V. Sgwario hwnna, felly dyma hafaliad mewn U a V yn unig. So dyna locus Q. Dwi ddim yn gylch, na dim byd special, mae just locus. A dyna'r cynllun marco. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer Rhifau Cymhlig geometreg.